Atuakkiortut Atuakkiaallu pillugit aallakaatitassiami tamatumuuna eqqartussavagut atuakkiortut marluk suliaat. Siullermik oqaloqatigineqassaaq nunatsinni nalunngilluagarput Otto Sandgreen atuakkiortuujutigaluni naqiterisitsisartuusoq. Taamalu 1989-ip ingerlanerani atuagaalunnguanik saqqummersitsisimasoq. Atuakkat taakku sisamat pillugit Otto oqaloqatigissavarput. Taava aamma eqqartussavarput Amerikamiu atuakkiortoq 1968-imi toqusoq John Steinbeck. Taassumalu atuakkiarpassuisa ilaasa kalaallisuunngortitat aappassaat tigulaariffigiumaarparput. Otto Sandgreenip atuakkiai sammilaassavagut. Atuakkat sisamaasut 1989-imi saqqummersissimasai ukuusut. Annaassiniarluni Sapitsuliornersuaq 17. november 1924. Taavalu Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat. Taanna aamma sammilaassavarput. Taavalu aamma Avannaata Ulloriaa. Avanersuarmi pisimasuutitaq. Taavalu Papik Frederik Christian, Ajoqit kalaallit siullersaat. Siullertut qupperiarutsigu Annaassiniarluni Sapitsuliornersuaq. Atuakkiortup siulequtsiullugu imatut allassimavaa: Nunatsinni pisimasorpassuaqarsimavoq ilaasunut attuumassuteqartunut allanullu imaannaasimanngitsunik. Inuunerullu ingerlanera malillugu ukiut ingerlanerini tamakku aangariartortarput, attuumassuteqartut kinguaavini suli eqqaamaneqaraluarlutik. Pisimasut tamakku ilaat imaqarput sapitsuliornermik angingaaramik tupinnaannartumik oqaatigineqarsinnaasumik. Tassunga tunngatillugu Annaassiniarluni Sapitsuliornersuarmut. Otto, sunarpiaq tunngavigalugu taamatut taanna allassimanerpat? Suu, tusaamasakka qangalili. Pingaartumik sorsunnerup kingornatigut aammami siuninnguatigulli Avannaani suligallarama oqaluttuunneqarsimagama Killermiut qatanngutigiit 1924-mi umiamik annaassiniarsimanerat. Tamatuma kingornatigut suliffiga atorlugu ungasissamiittarsimagama immikkut atassuteqarneq sapersimallugu taava kingunereermat ajornerunnaariarmat atassuteqarlunga paasiniaqqissaarsimavunga suna taamanikkut pisimasuusimanersoq, tassalu paasilluarsimallugu assullu soqutigilersimallugu. Aammalu sunaaffa taakkua pineqartut Schmidtinik kinguaallit Killermiut atassuteqarfigisimavaannga namminneerlutik tamatuminngalu paasissimallunga. Tassalu soqutiginninnera alliartuinnarsimariarmat immitsinnullu atassuteqarfigeqatigiittariaratta. Taava 1974-imi tamanna nalliukkiartulermat ataqatigiinnitsigut isumaqatigiissimavugut radiokkorutissatut suliariniarlugu. Tassalu annertuunik paasiniaasimallunga assigiinngitsunik oqaluttuartissimallunga aammalu taakkua immiussaataat ilatikkut toqqaannerusinnaagaluarmata immiussimasaat iluaqutsiullugit taava radiokkut tusarnaagassiatut suliarisimavara pisimasut taanna. Aa. Tassa sorpiarnermita imaqarpa? Tassa naatsumik oqaatigalugu ima oqaluttuatsiarsinnaavara. Ukiaria taanna, ulloq taanna, 17. november, Killerni alianaattorsuusimavoq assorsuaq tupinnaannartumik. Taavalu aalajangersimapput inuit ilaat umiamik qimalusarniarlutik ikkunik immaqalu aamma allanik. Illutalimmunngooq tassa killiit simaatungaanniittumut. Taava aallarsimatsiartut sunaaffa aammalumi qajartortut avalagartut sunaaffa sila tassanngaannarsuaq allanngoriartoreersumut ajortorsuanngorluni. Erniinnarluinnarlu imaalitsiaannaq anorersuaq amiilaarnartik nalliussimavoq. Umiallu taakkua tamatuminnga aamma paasisaqararput taamaattoq. Angerlarniaannarsimapput killornut. Ungasinngikkaluarpoq imminnut. Kilometerit paalutsiaannannguit. Angerlarniartarsimapput kisianni tupinnartumik anori sakkortunersuanik allanngortinnagu seqeqattaarsimavoq. Ilaanni oqqummat allaraluartullu imaalitsiaannaq assornartorsuanngortarsimalluni. Taamaattumillu aalajangerniarneq taakkununnga assut ajornarsimavoq. Tassalu qajartortut anorersuaq piniarfigisinnaannginnamikku tulaarsimapput. Qatanngutigiillu taakkua Uulikkut Iisaannguarlu umiat nalujunnaaramikkit imaannaassaajunnaartut qatanngutsillu arnaq ilagigaat. Taava ilungersulersimapput. Orninniarlugit nalujunnaaramikkit kisimiillutik anorersuaq taama amiilaarnartigu sapissagaat. Tassalu aallartigisimavai iputinik kalillutik. Isumaliorlutik malissuarnerani iputiminnik napisorunik suli ajornartorsiornerulissasut. Taava tikissimavai kisianni sunaaffa iputaarsimanngitsut. Iputaarsimanngitsut. Tassalu pillutik. Siullermik kalinniaqqaarsimagaluarpaat taava qatanngutigiit taakkua aappaat kinngusimagami umiap isorartarnersumani kinngusitaalluni nukaatalu annaassimavaa, makiteqqissimavaa. Taavalu ajornerunnaarsimariarlugu umiamik ikisimapput. Taamaattillu ipoqataalerlutik. Anorersuarmi assorsuaq uteqqasittarlutik qalutoqaraluartoq umiaq imalerujussuanngorluni. Taavalu aamma anorersuarmi nittaalersuarmillu tassaniittut toqqat inuit qulaaluat ilaat assut sanngiillisimapput. Tassalu tamaasa katillugit tallimat toqusoorutigaat sisamaannaat kiisannaappaat. Taamaallarlutik ilungersortit Aasiaat kitaatungaanut qeqertut ilaannut nunnissimapput. Tassalu umiat inuit toqoralersut ajornarmat. Qatanngutigiit taakkua kingullermik qaannaminnik ikeriarlutik Aasiaat tungaanut ikiortissarsiorsimapput. Aqqutaanilu aappaa ajorluinnartaraluartoq nukaata ilungersuullugu qajartorlutillu ingerlatillutik paasarlutik imaannermi qaannaminni niunatik aappani unnissorniarlugu taamaallarlutik Aasiannut apuussimapput taavalu ikiortissaminnik pissarsiarlutik nakorsinnguaq piortuleeraa, taakku tassunga umiamik tulaffimminnut aallartissimavaat. Tassalu soorlu oqartunga sisamat kisimiannapput tallimat qiullutik ilungersornermillu toqusoorutigisimallugit. Aa, tassa atuagaq taanna Alutornarsuarmi aamma sanasimmavat isiginnaarutissatut oqaasertalersorlugu aamma allassimagakku. Suu, tassaana isumaqatigiissimagatta nuannarineqarsimaqimmat taanna raatiukkoorutissatut suliarisimasara. Taava siullermik oqaluttuartitsiinnarlunga aammalu Iisaannguup allagai avannaamiumi ingerlatiinnarlugit sumi allanik akunnilertarnagit issuaaginnarlugu oqaluttuarisinnarlugu taava raatiukkoorutigineqarnera allanngortinngilluinnarlugu naggataatigut taamaallaat annikitsuararsuarmik allanngortilaarlugu ilanngussimavara. Tassalu paasivara massakkut Qasigiannguani atuagaq taanna pisarineqallattaarmat assut nuannarineqarsimasoq alutoriaqarlunilu. Aa, taava aamma atuakkap, atuagaq ilaqarpoq. Nunaqarfinnut assigiinngitsunut tunngassuteqarluni. Soorlu nunaqarfinnut oqaluttuartuuvoq. Suu, tassa immaqa pingaartissimavara atuakkat taassuma aamma killormut tunngasumik imaqalaarnissaa taakkua annaassinaat killormiuummata. Aammalu kirkebogitoqqani suni pisimasunik ujarlerlunga naammattoorseriarama. Schmidtikkut taakku ilaasa qanoq iliortarneranik taava eqqarsaatersorlunga naatsunnguamik oqaluttuaraliorsimavara kisianni pisimasuinnaq tunngaveqartut. Taavalu ilaqutariit Schmidtikkut kinguaariit kikkunnit siuaasarsimanerat ilanngullugit aamma allattorsimavakka taakkua annaassiniartut Iisaannguakkuilu kikkunnit siuaasarnerat tassuunakkut takuneqarsinnaasunngortinniarlugu. Aa, tassa annaassiniarluni sapitsuliornersuaq 17. november 1924. Taanna assut aamma pissanganartutut isikkoqarpoq. Taavalu tullia Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuaq. Taanna qivialaartuugutsigu imarisai tassaapput palasitut misigisarpassuit oqaluttuarpassuillu tunuliaqutaralugit allagaasimasoq. Taanna qanormi taava imaqarpa? Tassaana angarsuarli ukiut arlallit qaangiupput. Inuunera misigisimasakkalu naapissimasakkalu eqqarsaatigerusaartarlugit. Sumiiffigisimasakka aamma inuppassuit ajortarsimasakka assigiinngitsutigullu ataatsimooqarfigisarsimasakka oqaluttuartittarlugit, misigisalikkersaartittarlugit allatullu. Katersorsimagikka sukkut tamaani allattuaratsiartarlunga. Ilaanniu tamakkua misissortarlugit eqqarsaatigisarlugit. Taava kiisa naggataatigut immaqa ukiut tallimat matuma siornatigut aalajangersimavunga peqqissaarlugit katersorniarlugit, ilaartorniarlugit eqqaamasannik. Tassalu taamaalillunga atuagaq taanna Siulleq saqqummersissimavara. Soorunami atii allannguinnarlugit. Aammalu ilisarisimasakka tamakkua amerlaqisut atuakkami tassani oqaluttuarisakka ilaqutariinngortissimavakka. Tassuunakkullu siunertarisimavara kalaallit inuppassuit ukiuni siullerni ilungersortuni perorsagaasimanerat tassuunakkut aamma ersersinniaraluarlugu. Tassa taakkua ilaqutariittut atuakkiarisama angajoqqaavi Angerla Angerlasinalu kalaallinut nalinginnernut ilungersorlutik qitornaminnik perorsaaniarsimasunut assiliartanngortinniarlugit. Saqqaq alutornavippoq, kinguaariit assilineqarnerisutulli ilusilerneqarsimagami. Ilaa atserneqarsimapput ilaallu kisianni taartumik assilineqarsimallutik ateqanngitsut. Suu. Tassa tamatumunnga pissutaavoq. Taakkua atillit tassaapput atuakkami tassani itsimi imarineqartut. Ukua kiinaa qernertuinnaat tassaapput tulliani saqqummertussat. Tassa atuagaq taanna normu 2 inereerpara. Titartaasoraanut utaqqitsiaannariga normu 2 saqqummersinniarlugu, immaqalu allaat normu 3-eqassaaq. Takuarsi. Takujumaarpara. Ja, takuarsi. Taava pingajuat Avannaata Ulloriaa Avanersuarmi ajoqersuiartortitsinerup ulluini siullernit pisimasoq. Taanna qanoq qangalu sananiarsimaviuk? Avanersuarmiissimavunga ukiuni arfinilinni palasinngoqqaarama. Taamanngarnillu Avanersuaq assorsuarujussuaq nuannarilersimavara akiugassaanngitsumik ullumannamut sakkortusigaluttuinnartumik. Taava ukiut ingerlanerini taavunga atassutaaruartarsimallunga. Taavunnartarlunga nammineq arlaleriarlunga. Soraarninngornermi kingornatigut. Taava Avanersuup ukiut 75-inngortussanngormagit tunngavilerneqarnermini. Ukiut 50-inngortussanngormagit pinnguatsiarpoq. Tassa 1909-mi. Maattoq. Tunngavilerneqaaq. Atuakkiullugu aallartissimagaluarparput qallunaamik aappalerlunga Avanersuup nammineq oqaluttuassartaa tamakkiisoq aamma oqaatigalugu. Kisianni aningaasaq pissutaalluni piviusunngunngitsoorsimavoq. Inereersimagaluarpoq oqaasertassaat tamakkerlutik kalaallisut qallunaatullu. Taavali kisianni aningaasat pissutaalluni qiterneqarnissaanut ajornartoorsimavugut. Kisianni eqqarsaatigerusaartuaannarakku taava aalajangersimavunga inuugallarninni Avanersuarmut tunngasumik suliaqatsiarniarlunga siorna tassa ukiut 80-inngornissaannut. Ja. 1989. Atuakkami tassani erseqqilluinnarpoq Avanersuarmi qanoq inuuneq ittuunersoq taavalu aamma taavaniinnikuusimanani assut soqutiginarpoq atuassallugu. Paasissutissani arlalinni imaqarpoq. Taavalu kisianni taanna eqqaassavarput atuagaq aamma kalaallisullu qallunaatullu sanasimagakku. Suu, pissutigaara qallunaarpassuit taavani inuunermik, imaluunniit taavanimiunnik aamma soqutiginnittut tassuunakkut aamma pissarsilaarusukkaluarlugit. Qujanartumillu paasivara assut qallunaanit aamma alutorineqartoq. Ullumannamut qallunaat amerlasuut Danmarkimi maanilu. Aammalu pingaartumik Avanersuarmi assut pisiarilluartarsimavaat. Taannalu soorunami tassa atuakkat pisimagisaannut naleqqulluinnarpoq. Alutornavippoq taavalu aamma qallunaartatta paasinnikusunneranut nunatsinni iluaqutaalluassalluni. Taavalu naggataatigut uani eqqaanikuugat aamma Avanersuarmiut ikinngutaasa aningaasaateqarfiannik pilersitsiniarlutit una atuakkap tunineranik sinneqartooruteqassappat. Suu, soorlu oqartunga Avanersuaq nuannarisitoqaasimavara. Aammalu atuakkiorniartarninni malugisimavara qanoq paasissutissanik assigiinngitsunik amigaateqarnartigisoq. Illoqarfiit oqaluttuarisaaneranut tunngasunik katersugaasaqanngilagut. Massakkorpiaq Nuummi toqqorsivik eqqaassanngikkaanni ukiuni kingullerni aatsaat pilersimasoq. Kisianni pingaartumik illoqarfinni atuakkiorniarluni ataasiarnagami misilikkakku. Assorsuaq ajornartorsiornartarsimavoq atorneqarsinnaasunik atuakkat imariassaanik pissarsiorniarneq ilungersunartukilorujorujussuusimavoq. Danmarkimi anginerusumik tamakkua pissarsiarineqarsinnaallutik. Taamaattumik Avanersuaq nuannaaqigakku aalajangersimavunga eqqarsaatikkut piviusunngortereerparalumi suli naammassilluanngikkaluartoq. Avanersuup katersugaasivia aningaasaateqarfinngaanniit sanaanniarlugu tassanilu katersorneqassasut suut Avanersuup oqaluttuassartaanut tunngasut. Taamaalilluni kingorna Avanersuaq pillugu atuakkiornissamut saariarfissat paasiniaaffissallu qaninnerusut naammannerusullu pissarsiarineqarsinnaaniassammata. Aap, isuma ajunngivippoq tassa taanna. Taava aamma Papik Frederik Christian ajoqit kalaallit siullersaat. Taanna qanormi taava oqaaseqarfigisinnaaviuk? Atuakkiareersimagaluarpara nukappiaraq taanna. Atuakkiaani allami ajoqimik atilimmi naatsunnguanngorlugu. Tassa Hans Egedep ullorsiummini allattuarisimasaa nioqqutaralugit. Taava siornaatsiaq Noorimiu atuakkiorpoq. Noorimiu arnaq. Kalaallisullu nutserneqarpoq. Taanna aallarussaanermik ateqannguatsiarpoq, puigutsiarpara. Aap, Aallarussineq. Aallarussineq. Ja. Atuarlunga eqqarsalerpunga ila soorlu illuatungaannarsiugajattoq. Taamaattumillu aalajangersimallunga tamakkuninnga eqqarsaateqaleriarama. Qallunaat nunatsinneeqqaartut. Hans Egedekkut. Taakkua taaginnarlugit. Aamma taamaattumik kingornatigut allat. Kalaallinut qanoq iluaqutaaniarsimatiginerat ersersinniarlugu. Taava taanna Papik tassa suliaraara taamaalillugu takutinniarlugu. Qallunaat nunatsinni tikittartut aallarussiinnarneq ajortut. Kisianni aamma iluaqutissarpassuarnik suliaqartarsimasut. Aap. Taakku atuakkatit taakkua sisamat qimerluulaareeriarlugit taava naggataatigut assut tusalaarusussagaluarpara nammineerlutit naqiterisitsisarfiuteqaravit immaqalu nunatsinni kisiartaallutit atuakkiortunik taamaattuuteqarlutit. Qanoq suliaqarnartigaa taamatut ittumik suliffiuteqarluni? Assaanngilluinnaqqinnaartumik suliaqarnarpoq. Kisianni nuanningaarami suliaqarnaata suunngitsualaaqqeqqinnaarsuanngorpoq. Una pissutigalugu uanga nammineq atuakkiakka naqitersinnaanngorpakka. Qallunaat Nunaanni naqiterneqartarput, uanga nammineq ilioqqaannartarpakka, ilioqqaavinni tassa tupinnarluinnartumik malugusunnarpoq. Aammalu paasivara kalaaleqaterpassuarnik tamanna alutorineqarlunilu pingaartinneqarlunilu nuannarineqartoq. Ataasiinnaq ukiuni kingullerni eqqarsaatigisalerpara atuakkiorfimmut unammillertutut isigineqalissasoralunga. Kisianni taamaanngilluinnaqqinnaarpoq. Atuakkiorfimmuna ikiorniarlugu uanga nammineq naqiterisitsisarfimmi ingerlateqartunga una pissutigalugu. Atuakkiornermi nuannarisaqariartuinnarama ulloq manna tikillugu. Atuakkiakkalu uanga nammineq naqiterisitsisarfeqanngikkaluarama atuakkiorfimmut assiutinngitsoortarnaviarnagit. Taamaalillunga atuakkiorniartunut allanut qularnanngilluinnartoq tamaat akornataalissallunga. Taava massakkut atuakkiorfimmut saaffiginninneq ajorama. Imaallaat atuakkiortunut allanut akornutaananga. Taamaalillunga nammineq ingerlatilerpunga. Taamaasilluta oqaloqatigereerparput atuakkiortoq Otto Sandgreen.